Lakshmiye Namaha Om Shrim Lakshmiye Namaha Om Shrim Lakshmiye Namaha Om Shrim Lakshmiye Namaha. L'amour s'est étendu comme un linge, l'annonce avec un grand A, comme le sien, comme le mien, la secousse d'une terre, d'une lignée, la réécriture d'une histoire. Et déjà je l'aime, et déjà je t'aime. Déjà oui, je te tutoie, toi pourtant distant dans l'espace et dans le temps. Toi de forme infamilière, presque terrifiante, toi sans pensée, sans mots, même sans souci du beau. Je te tutoie et te serre en mes bras, en mes yeux, en mon lit la nuit quand, par peur du vide, par peur du monde hors de son corps, tu ne dormiras pas. Je serai là. Samedi. Et soudain je me réveille dans ta chambre. Je regarde par ta fenêtre. Je suis chez toi. Toi qui encore ne connais comme abri que le ventre de ta mère. Tu es à l'épicentre de l'amour et tu ne le sais même pas. Quoique, tu l'aurais choisi comme terre d'accueil, paraît-il. Et tu arriveras bientôt comme une extension d'elle et de lui. L'union la plus délicieuse qui soit. Tu seras le fruit, le lait, le miel, le nectar, ce qu'il y a de plus pur, de plus brutalement beau. Tu seras le plus vivant de nous tous et tu ne connaîtras rien à la vie. Je réalise ta puissance et mon être chavire. Toi dont le cœur ne bat que par le sien. Toi si dépendant qui n'existe qu'en dedans, au sein d'une réalité virtuelle, spirituelle, qui m'échappe. À peine un peu plus qu'unité, un peu moins qu'une forme, tu es l'invisible, le divin deviné qui m'éveille à l'amour. Je crois qu'en me rapprochant de toi, je me rapproche de Dieu. Je suis à genoux. Je suis à genoux au pied de ta maman. Entre toi et moi, il n'y a qu'une peau, que sa peau, son écorce si fine, si tenace pour autant. Petit être, tu naîtras d'un petit chêne, immense par sa sagesse, et si modeste qu'elle s'est longtemps cachée sous mon feuillage. Elle n'a jamais su que tout ce temps je puisais ma lumière dans l'ombre de la sienne. C'est elle qui m'apprend, et moi qui prétends. Je suis loin d'avoir son élégance. À ses pieds, et donc au tien qui n'a encore goûté au sucré de la terre, je m'annonce vaincue. Défaite heureuse que j'assume, si minuscule, je capitule. Je reconnais n'avoir jamais rien compris, n'avoir jamais rien su. Mais chercher, ça oui, partout j'aurais cherché. J'aurais chanté. Petit être, ils t'ont annoncé à moi, timide mais si fier d'avoir réalisé l'incompréhensible, l'inexplicable, le suprême. Ton père a parlé et ma mémoire s'est effacée. Son manteau de père endossé, je peine à me souvenir de qui il était avant toi. Il t'attend avec tant d'impatience que je soupçonne t'avoir déjà rencontré en rêve maintes et maintes fois. Pas étonnant qu'il ait toujours aimé dormir. Ta maman, elle, avait son silence posé sur moi. Le regard aussi doux qu'une enfance. Ce tissu que rien n'effile, que rien ne rompt. Ce qui pour toujours me relie à elle.
elles comme moi avons su ce qui se jouait à cet instant précis, ce qui passait pour ne jamais revenir. J'ai alors vu le décor se transformer. Au bout de ses doigts, des fleurs poussaient, des feuilles, des fruits, le plafond s'ouvrir sur un ciel sans nuages, presque aussi bleu que ses yeux. De ses cheveux soyeux a jailli une lumière dorée, comme sa peau, lisse et sans défaut. Jamais je n'avais vu le printemps humanisé. En yoga, on l'appelle Lakshmi, déesse de l'abondance, de la beauté, de la fertilité. Je l'ai rencontrée grâce à toi. Ou plutôt, c'est elle qui t'a déposé au creux de mon cœur. Ta mère a sa grâce, sa patience, sa poésie, le même rose à ses joues. Elle ramène la vie là où le sol semblait infertile. Petit être, tu seras pour moi né un 17 mars 2023. Et j'ai depuis l'impression qu'on a ajouté des mots à mes phrases, du baume à mes mots, des membres à mon corps, du sel à mon eau, des ventricules à mon cœur. Du temps à ma vie. Petit être, j'aurai pour toi des chants et des berceuses à nous en faire perdre le sommeil. Des caresses sur ton front comptées par 1000, comme je faisais à ta mère. C'était le temps des siestes trop longues pour moi, trop courtes pour elle, trop chaudes pour nous sous une tente en plein midi. J'affinerai mon écoute d'ici là pour que toujours tu puisses envisager et me raconter tes histoires. Sache qu'il n'y a rien de trop noir jamais et qu'on peut toujours allumer l'ombre. Et en parlant d'histoire, sache que je ne t'en raconterai pas. Je ne t'épargnerai pas la vérité parfois cruelle du monde, mais t'apprendrai plutôt à en rire et à danser sur ses hauteurs. Je t'apprendrai ce que j'ai appris si tard, que l'ennui n'est pas à craindre et surtout pas à remplir, que c'est en faisant le vide que notre existence bat son plein et prend sens. Petit être, je te dois déjà beaucoup. Tu as déchaviré mon navire. On dirait que j'avais encore trop remué l'océan. Tu m'as ramené à l'essentiel. Et j'arrive presque déjà à me contenter d'exister. Simplement parce que je sais que tu partages un bout de temps avec moi. Et bientôt un peu de terre. Tu verras comme elle est belle. Petit être, c'est ma petite sœur que t'habites. Elle prend soin de toi comme tu prends déjà soin d'elle. Elle est mon joyau, elle est ton écrin. Votre lumière aveugle, mais je ne peux détourner mon regard. Tout en elle crie ton nom, et tu n'en as même pas. Petit être, si tu pouvais attendre encore un peu avant de boire à son sein, il nous reste à emballer notre enfance, à l'envelopper soigneusement de ce papier brillant, satiné, et de rubans colorés au pied du sapin, comme avant. Ce cadeau, petit être, il est pour toi. Et je n'ai rien de plus grand à t'offrir. Petit être, tu as mon amour pour acquis. Mon amour pour acquis. Descends tranquille.